Kedamtang Arkoi niphai 13 arni lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng Taseng arong amekar Kangbura Terang ahem me chopidet. Kanghu ke ahin do, bonta me kecho ke ahin ave pu asonsi kedamtang Arkoi niphai 13 arni lakha sirkep Amreng constituency Jirikindeng keparlo Taseng arong amekar Kangbura Terang ahem me kecho ahut baduta ahem kedo abang kavedet ajok ke-ongdung ape ari phole phukok sang lapen solar anta me chopi ponlaplo pusi nangpachinidun. So, so, hello, Kangbura Terang. Dak arong ke Taseng lo, Tisso arong lo. Amat to dak, porphai bai sirkep hem arlo han an ketun ami si chodet. Amat laso me kecho ahut abang ke hem osomar ta ave, hem phungno ta ave, pen alang abang ta. Hala a-ok aphan ason lo pu ason along ingthum lone, ok lone vangtan do. Amat hala deuri along kove chelep dam-i pu kedam aphi si hem abang me chopidetlo. Lasi non apor kesung ahut Jirikindeng along kethe keding atum mate akehaipi Karbi Anglong Autonomous Council EM Rina Terangpi aphan sitame tongsekot pen ning keme pen nangrapdunpo pusi ning chethelo pusi birta ahongjai pen sitame nangchiningridun. Osomar atum non hemprek ta kacheran mila. Amat pu, kedo-an ahom porti pu nangkok la khi adat abang ke la me kecho ahut si lukson pon thailo. Lasi ladak ilitum ahavar, Jirikindeng ahavar akethe keding. Lapen ta ako ilitum, Amreng homosti pen kachepehaidun akehai sangpi Rina Terangpi EM sitame. Bala dak Jirikindeng ahavar along kethe keding atum an sitame pu alanglitum hem me kecho kanahok pon along, kerap pajirdun thek asonte, ning arong. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.